Finn ariv 7 er lor MBC. Mersi ou pe swiv nou depi kot ou. Anou get ansam bann tit sa edision la. 40 000 pasaze depi 35 bato diferan, se enn bilan satisfezan pou Cruise Terminal ki operasionel depi aster la 4 mwa, ape atann ankor 14 lezot bato krwazier ziska me. Finn aret 50 travayer etranze an sitiasion ilegal dan Moris pandan enn loperasion crackdown azordi gramatin. Bann ofisie biro paspor pe gagn dayer bann nouvo lekipman pou fer fas a sa problem la. Bann travo parlmanter ape repran dime 11 er edmi. A lazanda, eleksion Deputy Chairperson of Committees ek pre 80 kestion parlmanter. Nouvo Chief Whip gouvernman, Kavi Doolub, dir ki o nivo gouvernman, zot pe abord sa rantre parlmanter la avek serye ek volonte. Ek an deor nou bann frontier, apre pasaz tanpet Filipo, bann gro lapli ek debordman pe fer bel dega dan Maputo. Madam, misie, bonswar. Depi aster la 4 mwa, Moris ena enn terminal krwazier modern ki permet lepor dan Port Louis konsolid ankor plis so pozision kouma enn pol prinsipal pou bann krwazier dan Losean Indien. Port Louis Cruise Terminal pou kapav akeyir ziska 4000 pasaze an bann peryod de pwint. Ziska zordi, 35 bato inn zet lank dan nou dilo, seki fer ki pre 40 000 krwazieris finn vinn Moris depi desam. Nou fer lepwin. Sa fer 4 mwa ki Port Louis Cruise Terminal operasionel. Resaman, de gro navir finn amare. Enn se Arcadia, li mezir 285 met longer ek li finn arive avek a so bor anviron 1700 pasaze. Sa bato krwazier la, pli gran navir ki Moris finn akeyir. Enn fwa ater, bann touris sirpri kan zot finn trouv terminal dakey. I'm coming from England. Mo sorti Langleter, nou ti bizin pas par kanal Suez, me akoz bann problem dan Mwayen Orian, nou finn vinn Moris, e li ankor mie. Mo ti vinn Moris dan lepase, me pa ti ena terminal krwazier. Aster la, sa aler bien. Bann prosedir imigrasion, dwann, kontrol saniter fer rapidman, me avek enn atansion partikilier akorde a sekirite. I'm from Mexico. This is my first time in Mauritius. Nou vinn depi Mexique, se nou premie fwa dan Moris. Beautiful. Yeah, it is. Sa terminal la, li enn bel infrastriktir, se enn plezir servi li. So it's good. Ziska azordi, Cruise Terminal finn akeyir preske 40 000 pasaze depi 35 diferan navir. Oparavan, sete dan enn marki, se pa parey kom enn batiman, kot ou ena air condition, ou gagn tou fasilite, se prop, se nef, be, se boukou mie kavan. La premie fwa nou pe gagn bato de set tay, ki fer 285 met. Le plus grand qu'on avait reçu, c'était 275 mètres. Alors quand même, c'est une très grande amélioration. Aujourd'hui, vous trouvez, nous avons deux paquebots. D'habitude, nou ena enn isi o Cruise Jetty e le second, nou met li lor BST. Nou donn enn shuttle, enn bis, pou ke pasaze pa marse. Lerla, zot vinn servi le batiman. Savedir enn sel batiman pou deservir de navir an mem tan. Bann ofisie terminal de krwazier asir sekirite bann touris ziska zot priz an sarz par bann tour operater a lasorti. Sa nouvel infrastriktir la osi enn obenn pou bann zenn an ket anplwa. Depi ena Cruise Terminal, seki arive, li'nn sinplifie nou lavi antan ki bann zenn ki pe travay dan le domenn. Par exanp, nou trouv pli boukou bann ouvertir dan le domenn di tourism. Nou trouve ki ena bann krwazier ki pe koumans vinn Moris. Ziska lafin sezon, an me, 14 bato krwazier siplemanter atandi, seki port nonb arive a 55 000 pou sis premie mwa operasion Port Louis Cruise Terminal. Depi out 2022, Zapon pe ed Moris pou reos nou kapasite konbat deversman karbiran depi bann bato. Enn sinkantenn exper sou Oil Spill Preparedness and Response Management finn forme par bann Zapone ek azordi tanto, bann zournalis finn asiste a enn demonstrasion, enn levennman sou direksion Mauritius Ports Authority ek lanbasad Zapon dan Moris. Enn lekip MBC ti osi laba. Premie etap sa sesion la finn demare par enn prezantasion program ki apel Ranforsman bann kapasite institisionel an matier lalit kont bann deversman. Se enn formasion ki finn demare an 2022 e ki etale lor 3 an. Bann seki finn pran par a sa staz la finn revinn an detay sir seki zot finn aprann, notaman pozisionnman divan ki zwe enn rol inportan kan bizin plas bann ekipman dan lalit kont deversman karbiran dan lamer. Apre tou bann dimoun ki ti prezan, parmi bann eleman SMF, gardkot, MPA ek lapres, zot finn al dan lepor. Nou asiste isi a enn exersis plasman boué. Nous avons justement derrière nous les barrages flottants qui ont été installés, donc 40 mètres de barrages flottants. Comme vous voyez, tout un contingent a été mobilisé. Boom, kouma nou kone, ena li bann limitasion. Sa se enn boom spesial pou lepor, se pou enn calm water. E nou bizin pran konsiderasion direksion kouran ek vites divan ek oter vag. Bon, sa se enn exersis demonstrasion, nou fer enn preparasion an avan. Ena pre ki enn karantenn dimoun ki finn forme pou sa program la. IMO level 1 e level 2 ki se pou bann first responders. Savedir ladan nou explik zot inpe ki bann fate of oil, so kot delil la kapav traverse, ale, so trajectory, kouma kalkile trajectory, bann health and safety aspect, e osi inpe bann kote stratezi booms, et cetera. Enn formasion ki dirize par lanbasad Zapon dan Moris. Just like this project, we have to prepare for the unpredicted incident. Nou bizin touzour prepare pou fer fas a bann problem inprevi, tel ki deversman karbiran an mer, ek nou touzour pre pou soutenir le gouvernman ek lepep morisien dan bann plan de preparasion an matier de lit kont le sanzman klimatik ek deversman idrokarbir. Sekter prive, bann ONG ainsi ki piblik pou forme disi 2025. Mo ti ape dir ou li dan tit, pandan enn loperasion crackdown ki finn fer azordi gramatin, finn aret plis ki 50 travayer etranze an sitiasion ilegal dan Moris. Se prinsipalman bann Banglade, bann Malgas ek bann Nizerian. Enn operasion ki finn fer par bann ofisie Passport and Immigration Office dan Beau Bassin ek Grand Baie. Bizin osi kone ki bann ofisie biro paspor finn gagn 10 scanner mobil ek osi bann nouvo laparey dizital ki pou ed detekte pli fasilman bann travayer klandestin. 52 travayer etranze finn arete zordi gramatin a Beau Bassin ek Grand Baie lor enn operasion de kontrol par bann ofisie du Passport and Immigration Office. Se bann travayer an sitiasion iregilier de bann diferan pei, notaman de Rwanda, de Bangladesh, de Nigeria ek Madagascar, entre autres. Parmi sa bann resortisan la, nou ena enn ki sorti Rwanda, sink Bangladesh, kat Nizeri, 22 Madagascar, enn Moritani, de Ghanéen, de Kameroun, e parmi sa bann la, nou ena 15 madam ek 37 misie. Alor, premie lanket ki nou pe fer, nou pe remarke ki mazorite ki ti vinn lor permi, ki zot permi finn expire. Nou ena de trwa ladan ki vinn lor tourist visa e ena kom etidian. E nou remarke osi ki nou pe gagn boukou bann etranze ki pe travay dan lotel ilegalman. E nou finn fini inform Minister Tourism ladsi pou inform bann lotel ki pou dir zot ki pou anplway sa bann dimoun la, sa bann dimoun la pou bizin ena permi. Ziska komansman lane, nou finn fini aret anviron 182 dimoun, 182 etranze, e ki nou finn fini deza rapatriye zot. Parmi sa bann ki nou finn arete la, zot finn prodwir bann fo permi, bann fo permi ki nou verifie, nou gete, e a premie vi mem, nou kone li fo, e nou get zot stati sa bann dimoun la, e nou trouve ki zot dan ilegalite. Gras a la dijitalizasion de bann operasion au sein du Bureau des passeports et de l'immigration, lidantifikasion de bann etranze, an partikilie bann travayer klandestin lor sol morisien, pou pli fasil. Biro imigrasion, set fwa si, nou finn modernize, nou finn fer akizision 10 laparey ki nou apel enn mobile scanner. Se sa, se enn mobile scanner, e ki nou pou koumans servi li apartir set semenn si. Enn mobile scanner, se kwa sa? Donk, kan nou aret enn etranze, normalman, seki nou bizin fer, nou bizin amenn li isi pou verifie so stati, si pa li enn etidian, swa li enn rezidan e tou. Mintnan, avek sa mobile scanner la, seki nou pou bizin, sir plas, nou kapav pran so paspor, e nou scan paspor la. Enn fwa ki nou scan paspor la, nou pou fini kone toutswit ki so stati, si pa li dan legalite ou non. Donk, sa pou anpes, sa pou, koumsi dire, nou pa pou bizin pran bannla vinn biro isi pou fer bann check ki pou bizin. Alor, nou fer akizision 10 aparey koumsa. E mintnan, nou pou intensifie nou loperasion. E nou pou ena plizier lekip ki pou pran enn aparey, zot pou al dan diferan parti de lil, ki zot pou al fer sa bann operasion la. A lexpirasion de zot kontra de travay, sa bann travayer etranze la finn rod res a Moris pou trouv enn travay. Zot tou pou et tradwi devan lazistis an atandan zot expilsion. Laktialite revini apre enn poz pib. Our stories begin right here, and we never write them alone. Sometimes we write them with someone who puts our story first. Other times, with someone who puts their own story first. There'll be pages we love to read again and again, and some we'll barely remember. Sometimes we feel like the hero of our story, and other times, not. There are stories of dreamers, stories of creators, stories of strivers, stories of believers, and we're inspired by them all. That's why we invite you to write your story with us. Your story matters. Nou koz letan aster la, pertirbasion tropikal dan nor-est Madagaskar sipoze diriz li ver sid-est ek vinn pli for dousman dousman. Li pe evolie dan enn lanvironnman favorab a so lintensifikasion. Laplipar bann model nimerik previzion meteorolozik ape prevwar ki sa sistem la pou kapav vinn enn tanpet tropikal modere ziska 10 me, mardi, ek lerla pou batiz li. Lor sa trazektwar la, li reprezant enn menas potansiel pou Moris ek ena bel posibilite gagn bann kondision siklonik apartir samdi, le 30 mars. O nivo gouvernman, se avek mem volonte ek mem serye ki pou abord rantre parlmanter 2024, enn deklarasion nouvo Chief Whip gouvernman Kavy Doolub ki finn zwenn lapres azordi tanto. Li finn osi lans enn lapel a bon sans lopozision parlmanter. Zisteman, bann travo dan Lasanble Nasional ape repran dime, mardi le 26 mars, apartir 11h30. Sa premie seans 2024 la pou koumanse avek eleksion Deputy Chairperson of Committees. Apre sa, ena pre 80 kestion a lord di zour, ladan enn vintenn ki pou adrese a Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Ena osi o program trwa proze de lwa ki pou debat, notaman Protection and Promotion of the Rights of Persons with Disabilities Bill, French Speaking Union Bill, ek Trade, Anti-Dumping, Countervailing and Safeguard Measures Amendment Bill. Sa trwa text la finn inskrir an deziem ek trwaziem lektir. Nou ansene avek bann konsiltasion pre-bidzeter ki finn kontigne azordi dan Minister Finans, dan Port Louis. Renganaden Padayachy finn zwenn bann manm MCCI ek osi Association des Manufacturiers Mauriciens. Bann diskision ti osi axe lor mindev ek bann mezir pou ankouraz ankor plis otomatizasion sertin prosedir. Dan Port Louis zordi, Minis Finans Renganaden Padayachy finn dabor zwenn bann operater ekonomik ki reyinir dan Mauritius Chamber of Commerce and Industry. Finn kestion bann defi aktiel ek mindev. Le sujet de la main-d'œuvre est un sujet épineux. Et là, on a fait pas mal de propositions en termes de vraiment comment il faut qu'il y ait dans ce budget des mesures qui viennent pallier à ce problème de main-d'œuvre. Et puis, deuxième, bien sûr, au niveau du capital humain, on a demandé à ce qu'il y ait une stratégie très énoncée. Nous avons aussi abordé le sujet de tout ce qui est les PME, qui ont une importance capitale dans notre développement, afin de donner vraiment, si vous voulez, un genre de stimulus aux PME. Minis Finans finn osi zwenn bann reprezantan bann manifaktirie lokal. AMM finn evok itilizasion lintelizans artifisiel ek otomatizasion bann prosedir fabrikasion. Enn premie mezir ki enn incentive o nivo de la tax, prinsipalman pou nou kapav al lor otomatizasion e lor AI. Sa osi, li osi lie avek tou seki nou apel lindistri dime, lindistri 4.0, e li osi mars avek enn parti de resiklaz. Donk tou sa, nou detay sa bien dan nou memo. Mauritius Manufacturers, nou ena boukou prodwi made in Maurice e nou pe propoz met an plas bann boutik dedie, spesifik ek bann prodwi made in Maurice ki pou regroupe ladan. Nou bann manm ki pe gagn mank de mindev pou kapav fer zot bann prodiksion. E zordi, si ou fabrik enn prodwi lokal, ou ekonomiz plis de 75 poursan an deviz etranzer. Nou som pre zordi travay ansam avek le minister pou trouv enn solision. Pandan sa bann rankont la, finn osi kestion konektivite, efisians lepor ek bann lefe sanzman klimatik lor biznes. Bann nouvel deor apre enn poz pib. Our stories begin right here, and we never write them alone. Sometimes we write them with someone who puts our story first. Other times, with someone who puts their own story first. There'll be pages we love to read again and again, and some we'll barely remember. Sometimes we feel like the hero of our story, and other times, not. There are stories of dreamers, stories of creators, stories of strivers, stories of believers, and we're inspired by them all. That's why we invite you to write your story with us. Your story matters. Deor dan Maputo, kapital Mozanbik, bann bel lapli ek debordman pe fer dega. Plis ki 50 milimet lapli finn tonbe dan mwins ki 24 er-tan. Bann lotorite dir ki rezo elektrik pou afekte, bann larout osi inpratikab. Anou get aster la bann nouvel letan avan nou klor sa edision la. Sitiasion zeneral, enn avi bel vag an viger lor Moris ziska 10 er aswar. Lefe konbine enn pertirbasion tropikal dan lenor Maskaregn ek ase for antisiklonn dan sidwes pou okazionn enn kouran der modere lor nou rezion. Bann previzion pou prosenn 24 er. Aswar, letan pou kouver. Dime gramatin pou ena bann lapli intermitan, sirtou dan lest, lesid ek lor plato santral. Dime tanto, letan pou mi kouver dan lest, lesid ek lor bann oter. Lamer pou move andeor prizon avek bann bel vag 4 met, mare ot dime 1 er 34 ek 13 er 41, mare bas 19 er 27 ek dime 7 er 52, soley pou leve dime gramatin 6 er 15. Nou'nn ariv lafin sa edision la. Madam, misie, mersi pou fidelite, kontign port ou bien. Mo retrouv ou tre vit.